Raya that milong keunoe lom. Man, man. Yes. Halo semuanya. Kami lagi facial ini di salon. Aja tak ke. Di salon. Bak rumoh. Nyoe jurus peugadôh komedo ala rumoh. Halo semuanya. Kami lagi facial ini, weh, di salon. Bukannya bukan dia belum kan banyak buka dah. Wa hum minas sadiqin. Bismillah. Nah, kami mau berjihad. Ini perawatan wajah. Kalian tahu ni apa di muka saya? Ini adalah masker. Minyak zaitun. Maskernya ini nanti disobek. Oh, teupluk mandum. Hei, semuanya. Taufik, Safar. Tolong. Mana engkau? Oh, Ayu, Wilda. Si Nizar. Ka jeuet facial-facial laju. Ulèe-ulèe juga jeuet facial. Ulèe-ulèe facial. Warok. Nggak apa-apa, setahun sekali, Mbok. Setahun sekali kita facial. Deh, peue keu galon ni? Pungo keu. Peue laén man. Keu nyoe deh. Lagèe keubeue. Baca komen keu dak? Ya, baca komen belum. Nyang komen, Oma. Oma. Ardi Oma cit. Gawat that lagoe. Hanya facial pun gawat. Bang lagèe bencong. Nyoe gagah perkasa, ma nyoe kan acting. Ikram, punggung. Punggung. Lucunya itu siapa tu? Miu. Dong tak ada aming ko. Kan kau bun. Tes, tes, ibergik lumboi, lumbai, bu. Pungong. Pajan ka phon ge, ai ka dari baroe ka sakét. Mak nyoe baroe meumet-met. Lagèe maop. Brat ipoh masa konflik. Lubu. Baca mandum, baca mandum. Aduh lé, jumpa yang lagèe boh dono. Lagèe dono pane na ék boh. Lagèe abée boh tek ju. Lagèe mi agoe. Lagèe mi. Ék leumo kabeh, Molid. Desi ka lagèe Rohingya lagoe. Oh, apa itu bergek? Itu adalah apa? Ka lagèe maop. Maop kah lagèe. Nyang keuh di rumoh, nyang hana buet, sigohlom syuting, jadi Bang Bergek harus facial supaya bisa menampilkan. Gak, aku kan, aku tuh diejek tuh, diejek sama artis-artis lain. "Eh, Bergek, kamu facial lah sekali-sekali. Muka kamu harus facial sekali-sekali." Oh, kupikir, tuh, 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 kan, kupikir, langsung kujak bak salon. Bak facial, oh, rupa aja kalau beda. Makanya jangan mendengarkan omongan orang lain. Jadilah diri sendiri. Ilôn kalau kudengar bagop nyambat. Muslimun. Hei, facial lah engkau, rawatlah dirimu. Tidak perlu. Kau balik ke, hi nyoe roh ke Doraemon. Bukan rawatlah dirimu, tapi rawatlah imanmu, saudara-saudara semuanya. Betul. Nyan pula peugah zombie. Zombie peugah dia. Pat zombie. Ha, tat. Hi nyoe dia. Cek gura hi. Memang gura hi. Kon, gura lah hi. Memang gura, soe peugah lagak malah nyoe. Kon, enggak bendo ya tu, cik kalau bendo. Nyoe ha window nyoe ya. Ha. Nyoe window. Bencong Aceh, kamoe gagah perkasa. Kamoe gagah perkasa semuanya. Cuma kadang-kadang kudeungoe haba ureueng sampéng. Nyoe facial siat. Hai, bèk hana sagai. Oh, hitam that nyan. Hana du. Mampu tu kan. Kok tari nya, bere, bere, bere. Pane na tari meunoe, hana deuh sapeue. Nyang pulang. Di plung-plung kan, nyan di light, nyan. Lighting nya? Lighting nya dilarikan. Larikan diri, saudara-saudara. Nyi kami lagi di rumah. Ya. Di rumah salon. Ah, salon, salon agam. Bukan salon inong. Mang kamoe ka ramé inong. Inong, inong ancu. Teuk kai teubiet komedo mandum. Baca, Cing. Buku baca. Kau ke bro, ika ngalan tu. Aneh lah. Memang bro yang dalam tu sobek. Nyoe berarti peugah brat that lagoe nyoe lagèe Abang Berge. Di mana tu? Ya, di rumah. Hana mungkin di tempat nyang aneh-aneh. Krat, aku hantu di siang hari. Abang Berge kan hantu. Tapi maaf, muka hitam sabe, tapi hati putih. Aduh, adun, ngon burông tujoh, ha. Ka paléh ikei keu burông tujoh. Ka keuneuk ngabée dapu. Aneuk na abée dapu, rukok samsu saboh. Nyan bèk. Nah, sudah kuselesaikan siaran langsung ini. Maka dari itu, waspadalah. Aku akhiri dengan kata-kata selamat sore buat kalian semuanya. Aku lagi facial ya. Dah ya, assalamualaikum. Kagak nyoe. Kau bro, wih.